Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa yaccerama makkedaki, "Oh, labe'ni." Gitu. Jadi iyako yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu, itu yang terbaik. Nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarae, tapi mega de napahangngi. Kan awalna sitongenna iyatu pecak pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai, tennia na hadis, anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء ومن في الأرض والبحر وكلهم معززين جميعا. الفاتحة. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukrillah, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi, iya kesempatangnge berkaitan nasaba iyaro macawe uleng Muharram. Jadi, esso Araba, minggu pema, tamani siddi ompona Muharram, tahun baru Islam, tanggal 19. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa yaccerama makkedaki, "Oh, labe'ni." Gitu. Jadi iyako yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu, Itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana, puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Iya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Salasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Raba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu, makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura, mareppa, mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappeca ki to. Na mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nalasennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, iya kui pabbasara i tapaul, kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tapaul, lailiseriwi siddi aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahangi. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sudenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, Nah, iya nasenni ro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kok gitu. Ini curitanna tomatoae na de nokko mai lalo. Itu ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miro makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuroi pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuroi pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau demi gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yo pu idi megae, ko engka na warra pulu bolotta, 3 kilo, iya manna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asiemi suro mappeca. Pak iya peca e cedde modalana, na masawe. Nengka werratta sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wai nanreni 10 to itu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, mi dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pak nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pamulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Iyana ti ampai makitanga ka manre, asenna paccala. Acara makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa hadde'e ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyana tu ampai tau matoa riolo, na ati-ati pasigaru-garu anre, kada musti lalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu, majana sedding. Gitu kan begitu. Ede nawedding. Pak, iya tu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na watange tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na, cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minu jolo nappa manre buah, aja to minung, anre wani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minum ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengah jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inu laloki. Pasulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kongka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah tanre. Nah, untinaro nakkeda tomatoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu kilalenna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka na ibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basarana, assalawani makkeda epot tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka tomatoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na, pura iyaro, nappa manre. Iya miko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Yopi idi ko to minung, maderri ciceng itongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga ro de bar makkeda. Madakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minum, itu barakahnya itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minum makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Ko meki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung, jadi pattungke'i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai, tania na hadis anu, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Ya. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Ah, iya. Aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Iya, pangka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Wah, manu sedding manu dareke paga. Gitu. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya harus sikiri. Jadi idi mani ke kami tapake. Gitu. Iya, yang penting tenai rumah pasti taru-taru. Nah, itu. Iya, ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Tega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, okko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca ayat kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curu ki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca ayat kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je bita parruqyah makkokkoe nissa maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nissa maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak Bu. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu parruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nakakong ke parruqyah maderri tu engka anakna de nulle kalumamaiwi, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabale. Pak, pada idi, maka de ko ambo'na padiri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka, baca sa'alabano ko kurako demo apa lah. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangi okko matanna, massuni tu ko purai. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna ribacangi cicang, ya ko de tapalai, talabani Quran tabaca, nappa pura tawarrunni okko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu. Aja na nanu sigetta-getta siba setangnge, mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu. Ciddi mia, ciddi mia jing na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jing na de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya. Jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu lisarre bulu-buluku ku maddeppe ka lo poda. Makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing koro ju munri lete-lete kolo koro. Kan pada mati idi itu, Pak. Maka je ko bongka bola yonroi nappa natettai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Namanjo na tau. Na makkiro, iyana tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko tu meka tabangi tu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wettai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade memang no kerojo munri lette. Baja pita tabangi, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ku idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda, "Wah, reddasengnga setang-setangi bolana, bali bolana nananu yang kasar kami memang iyo nak yanu laloi." Madosani. Ah, naka tau makko tanre na bata-batana. Ini de gaga alasanna tau nalena mi malasa. Gitu, de toko ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi iyatu okko agamae pa engka, iyatu jingnge de na tatta nonroi, kengnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi okko tu ilaleng. Care-carewe ku isessa ini pabbenni nonroi. Iyatu ko rewengngi massu maneng iyatu pa melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tengah benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna sue massu maneng mappoto. Sanse gere. Setang. Iya. Empai pallasa maneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu yalena. Pak me abadikan. Itu. Jadi kadang-kala itu benar gak makkeda de metto je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang wita nak dare na mustase mega to kacio-cio. Itu masselfie topa tu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de napettu. Disidapi dalle e matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi masukna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Ya tu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan ya tu diberikan kecerdasan dari segala arah. Bettuangenna macca mamati-mati, ka macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi ya naronna tano to, tapi ko ya Pak Bu assidekkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu sumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, tappuasangi. Appuasa ti aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai secappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasa tui siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iyaro ta amalkan makkero, Pak Bu. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanrena pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Yaitu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi, iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi, iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli lao bolae manre wenni." De, de, de. Onro kere-kere. Cai pa Nabi Musa. Ah, semanang kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, apa makkeda podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiangeng maneng. Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre puangnge apa makkeda, "Ya to ako engkai puang Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lau ko Bukit Tursina, apa ya to tu onronna Nabi Musa. Ko mesi pabbicara puangnge. Lau ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manrewe?" Makkeda na tau de na beres iyaro puang. Manengka na, nasuro ko lo manre punna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Itu Puang Allah Ta'ala. "Podangi Musa, rewa ko podangi kaum Musa," makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo engka puakku wenni pemeng manre. Passadia memeng ni anremu, bo mappammulai ele na passadia toina." Makkedai, iyaro puang nala Musa, apa makkedai, puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa, mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patai makkokkoe. Depi ga puanna Musa. Purapi manre puanna Musa, napa ko wedding manre? Ide nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kubunge, lo manu bali tauwe." Ide nialeng nanre, madde yo nak tomatoae. Mattajengi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lausi ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pe gapo Musa pabbelleanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nautajengi tauwe. Pede de natu napattappari ka te," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de namakanja, maka carepa lele namillau anre mannasu mopi tai nillau anre na de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda tau panritae, sitongenna tu ko tau kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyana tu ampai ko kui bottingnge ko mangacaraki, aja na je ni akkibuareng VIP. No? Engka siasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada menemui tamutta. Iya, pada-pada menemui, de napada ko pejabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, me wajar ya ko mappabbotting me aja naga VIP. Tappa pajijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pejabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siasikolang, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji pak darat ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana lena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni tu makkeda supaya marioi maga. Iya, cocok ni mario ni tetama koro. Tapi pekko ni ro ko tana sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko aku mangacara ki si rupa bawang onro. Ko tu aja nane ro makkeda wedding jaji me lampe paddoangenna iya tu, tau kasi-asi tu na iya tu tau ni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammula muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wih. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa manengi. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattemmi berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Ah, na makkona maridi maneng na lelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo si wita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak, make kata makkokko pa taliwa-liwa. Nappi tatta malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka, engka toni ko cakkonna, engka toni ko kamana lala, engka toni tongkokang ulunna, engka toni ko lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, tega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Gitu. Ya ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak, de tu nai di mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda keregi ero nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nassumbangeng. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, iya, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnaiwi. Selama tappunnai mopa depa tappunnaiwi. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi berarti depa mappunnaiwi. Berarti waramparang ko iko punna depa tu mappunnaiwi. Tapi iya ko mabberenni, massidakanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Selama mappunnai kasara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kasara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar dita ko monro bami ko boleh de itu nakke appala mako bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dah kayak Pak Dena petu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja nana maballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wampareng. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni ustaz. Kasiani anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng napa na tongka ustaz podang bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makana maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappana tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa dega duita ko ditollo. Itu kan kira. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasiasi bantu. Kecuali memang de paga masigi ta, de namarigaga. Bangun ijo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat maka doko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadesa. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tana itu nonroi masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccorai wae bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okki tu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi taseng makanja teppa na teko mega masigi de, madodong. Pak de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Kato masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Itu beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi kita cukup seperti ini. Pelihara saja di dalam. De namaballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yopo ko masyarakat kan de nanci masalah. Apa mega memang tu itu. Yopo ko tau ciddi 9 miliar dina, naojammi dina, katona masigina. Maka niaga masigi, kada kaja na sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak dega duina, pabbaine. Iye. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai, we, laipasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanganna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Itu mpe mangurusu-ngurusu itu jabatangnge makanja to tu, Pak, matanre apalagi. Kebbi nasai napuji ko yan, padahal dero. Itu. Tapi ternyata si canring iya he, bettuanganna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda he, melo ko yanu, nek murusuka ko. Kada, ba, urusumui, ya najaji bottingnya tu, te itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makanya kong kosokna ko to bangun 10 masigi itu. Pai ko engka kallolo, apalagi ko pabbaine, weh, matanre pappalanna iyatu. Pak makkunrai ko Sidrap mangkoko liwa solina. De to ko tama na wettu, tama ni di. Ha? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, nanap de topa na tette 10 je ro. Oh iya, sampai 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko gamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de to sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingnge mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahani? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko maccuru bami kana menre makko, kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai dosana, Pak. Tuli mi kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyana tu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tonrona dosa tama to. Dua lima, dua aja. Eppa. Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna, astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Aja mo takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi lai gado sata. Ya takkada na astagfirullah mamadaini itu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Taala tau malalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikiri'na pattareka, okkui posi e yala ni getta la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Kato la ilaha illallah. Nah, idi mani. Pattareka mi pake iyaro. Iyana tu nang karate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. Ya, la ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Itu. Tapi de namarigaga. Pak engka memang to haddesanna, makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada aju iriang, maka je ko engka aju nai riangi, maccenne-cenne to. Haddesanna itu tu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyana tu nangka tau massikkiri, de aja tapasalai, karena itu haddesanna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de rissang apa de rulle dalami, ya, tuli makkeda, kada atur rati. Kita makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka iya meto tu ko manu tau nasaddi manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya namanyameng nasaddi po. Oh, iya to nalai nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati itu tau menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa eko tau nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili bami tu napessa do ciddi mapammalinga bawang. Makko mati itu tau massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda, "Iya, de to kana malasa na bali bola." Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro, paling makanja tu istighfar ki, ko tu nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insyaallah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nissengngi alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro missengngi alena katulu-tulu ko depa naoto. De gaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengngi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengngi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pola tau mataro tau kapau-pauna iya tu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Pong Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, de ni aku tenang, kita panisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Pada je kongka, pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tu nangka tau titi-titi tu lima ngiri, makkeda mesi aja minrangi. Napairissa kada kesatian, mesi atu minrang are siatu. Napairissa, makko mati itu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin rengka siatu. Nisseng ya, na isseng modele nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng, iya tu ampai Nabitta engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Sholat subuh tepat pada waktunya." Pak, nisseng Nabitta kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, "Amala aga kaminang makessing ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu." Pak, nisseng Nabitta kada napaja naceri bainena sossoye. Itu. Ya, pole sisi di amala aga kaminang makessing, makkeda Nabitta, "Bersedekahlah." Pak, nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna nasaba, "Iya rumah kerejjingi jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, di tau masekke, amal yang paling baik, massidekka. Pak, tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de nasiapa aja natangnga duina. Iteppu siatu nasaba ko masigi de namelo ko salai. Iya ko 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappalala matanna nasaba, we, 10.000 wa berena. Tappa makko tu. Magi na de, tau sekke iya tu. Massumbang napassami. Iya na kepanitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda, 100.000 nama sumbang, de na 10.000. Tau keddi iya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je, ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero, sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbiangngi mutaro makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma tekko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade, nappai seddini tekko tu ilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak-anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbin Nas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iya natu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu ite makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi dena paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak ya ko pangaruntu makkeda guru teppo. Nah, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu dari napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pakai itu, ya begitu. Jadi engka kessi baca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai, tapi aja na tak guru ero, de tu ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.